أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وجاهد جهاده إلى يوم الدين، أما بعد. Pẽga Wẽnnaam d kosa tɩlgr la yolsgo kõ tẽn-tʋʋm wagl la Annabi Mohamad salallahu alayhi wa sallam, neb zak rãmb la b sahaabse, la ned woo ned sẽn ka bake n be bãmb vũunã zugu n na n tãag dĩinã rolb raare, tɩ d kot Wẽnde tɩ Wẽnna lagem tõnd zãma kãng pʋgẽ. Rẽ loogã poorẽ leb yaa Wẽnnaam bark pʋʋsg yɛsa tɩ d leb n paam taaba rũndã n na n leb n sõs ne taaba bũmb ninga sẽn yaa dĩinã yɛla, yaa alqur'ana yɛla, yaa Annabi Mohamad salallahu alayhi wa sallam sẽn wa ne dĩinã n na n wa yiis nebã halkr pʋgẽ la n kẽngr tɩ b tɩlgr pʋgẽ, la a yiisbã musiib rãmb pʋgẽ n kẽng ne laafɩ pʋgẽ, tɩ rũndã Wẽnd sak loogr poore sõsgã na n kẽeme bãag sẽn yaa bãmb musiibã yembre sẽn be ãdem-biisã pʋgẽ, tɩ d kot gũudum ne a kɔa yaa bãaga tɩ bã-kãng sã wa tar fo dũni wã menga yɩl n tɩ fo yɩ ned meng yaa tʋʋgo nan ka gom laasra kɔa, tɩ laasra musiib ning sẽn be be la naong ning sẽn be be la ãdem kam hacɛ sẽn na n tũ fu n kẽng beene. Yẽ yaa bã-bʋgo bãasã yaa tãabo tɩ b sã wa tar ninsaala na n mikame tɩ bã-kãensã b tãabã sã n tar fo nan ka Wẽnnaam meng sẽn harmã wã ye, nan ka dĩinã meng pʋgẽ ye, dũni kãngã mengã yɩl n tɩ fo yɩ ned yaa tʋʋgo, fo ka tõe n tall laafɩ la ki kɔa. La bãasã tãab sẽn pʋg taaba tɩ tõnd na n yãka yembr n sõs rũndã Wẽnnaam sak loogr poorẽ, tɩ Wẽnnaam sã n leb wa kõd wakate d na leb n sõse ne sẽn kete pipi. Bãasã tãabã yaa ninsaal sẽn na n tar bãag lagm n taar bãag sẽn na n be ne neda bagr bogbo tɩt maanego la zẽng sẽn pare yẽ yaa yembre. La d wilgdame tɩ baa fo arzɛka sẽn tar to-to rẽndame tɩ fo sã n yʋlma ne neb sẽn na n dɩ sã n dɩ la b wa ne yɛla t'a sã na n tol n na fo dũni laasre rẽnda fo na n tɩ yɩ bugum biig n na n tɩ yɩ halkre. Wẽnnaam maan d gũudum ne bãagã yiib soaba yẽ yaa sẽn dɩt ninsaal noore tɩ yaa rɩɩb n halkd ninsaal yam la a yikd ninsaal zugu la a halkd ninsaal meng yẽ wila yẽ la bʋgo yẽ la rãama dal la droge la zẽng sẽn pare sẽn yikd yam buudã fãa yili yẽ na kẽebe tɩ yẽ na yaa arzɛk baa fo arzɛka n tar to-to yaa halkr woo halkr ba tɩ neb n na n dɛɛsa hal tɩ fo menga wa pa tar f menga yõoro t'a yãk f nenga meng nuurã la a bas foogo. Bãaga tãab soaba pa bãasã tɛk la woto ye la bãmb-bãmba yaa bãmb bɛd-bɛda. Bãaga tãab soab sẽn paase yaa yoodem, yoodmã la bʋgɔ ninsaal sẽn na tɩ baa fo arzɛka n ta to-to fo na n yʋlmã la ne bʋg-delles la zẽng sẽn pare la f wʋk bãase taoor bãas be be neng nuurã halkr leb n dig n zãag be be pa tar zaam n bark pʋʋsg me kɔa yaa tʋʋmde tɩ fo kõte la fo tʋmne tɩ zaam n be pʋʋsg ka be be a pa tõe n dɩk n togs ned me. Bala fo sã wa zĩ n gomda mam maana woto n kõ paga mam maana woto fo menga lebga nin-yaalg ãdem-biisã meng gesg pʋgẽ kɔa nan pa dĩin menge dal dĩinã masã n yɩɩd ne a tʋg n harem yel bãmb man tʋg n yɩɩd. Donc rũndã sõsgã na n yɩ yoodmã wɛɛngẽ Wẽnnaam sak loogr poore. Wẽnd meng sẽn na n maan yoodmã alqur'ana pʋgẽ wã a pa yet tɩ ra n yo ye, bala wagdmã gɩdgame tɩ wʋm-beedo wʋsg wʋsgã gɩdgame la yoobã masã Wẽnnaam yeelame wala taqrabu zina innahu kana fahisha wa sa'a sabila, tɩ aya kãngã seka tõndo ne Wẽnnaam meng sẽn yeel suratul Isra aya 13 zĩigẽ ra n wa n pẽneg yoobã pa yet tɩ ra n yo yela bɩ maana bũmb wo bũmb sẽn na n tak tõnd n kẽng yoodmẽ wã bed da pẽneg nin-kãng soaba ye, tɩ usul moem yeele tɩ bũmb ning sẽn na n kẽes n kɩt tak ninsaal n kẽng haram pʋgẽ fãa yaa haram bãmb zoe harmã ye. Donc wilgdame gesgo sõs noodo haya yel bãmb la zẽng sẽn pa rẽ fãa gilli sẽn na n tak tõnd n kẽng yoodmẽ wã alqur'ana harma lame. Rẽn kɩt Wẽnnaam yetɩ wala taqrabu zina ra n bao y pẽneg ne a mengẽ bõe yĩnga yãka dalil n wilg tõnd innahu kana fahisha tɩ bala yaa tʋʋmd sẽn yaa tʋʋm beedo a baasgã ka tar yõod ye, a leb n na n yaa halkr sore, yaa arzɛg sãang sore, yaa nuurã neng sãang sore, yaa laafɩ sãoong sore, yaa musiib buud ka tɛgse, yaa yaoolg sore n yetɩ wa saa sabila a sorame leb n pa sor sẽn yaa sõng ye. Tɩ d sã n na n tags n ges ges baa yaa wagdem pa wagdem pa sõma ye dĩinã gɩdgem la ninsaal tõe n zuume hal n wa paam ligdi t'a biigã menga b pa zãngda biigã ne yẽ ligda kɔa b sã yetɩ wagdra biiga a yetɩ a tõe n bao tõe yaa yẽ n bao n paam ka ne mag yiibu. Ne sẽn diinã sẽn gɩdga la zẽng n pa rẽ ne tõe n maga yiibu tɩ Wẽnnaam da kʋrda na le ligd kɔa t'a paam ligda t'a biigã me ka zãnga ne a baaba wã maga yiiba ye la yʋʋgem a sẽn kẽneng ning fãa b soaba b na n zãnga lame tɩ gee yoaada maa bʋg dɛlle a biigã me a sẽn tũ biig sẽn leb n tũ so-kãngã wã biigã me leb n tara zãnga ges yel-solgemde biigã me leb n tara zãnga ne musiib ning sẽn be tɩ boond tɩ yood n biiga tɩ wẽnd yɛta a sora yaa wẽnga a pa tõe n paam zu-zẽkr zĩig baa yen tãa meng kɔa zug pa zẽkr zĩig baa yen tãa ye ka ne rẽ yɩ kɩtame tɩ rasãng wa wa nabiyaam nenga alayhi salatu wassalam n taa n yeel nabiyaamã tɩ soetãana bee ninsaala zɩɩmẽ a taame n zĩnd ne nabiyaam n yeele yaa nabiyaamã kõ maam sor tɩ m yo tɩ nabiyaam ges neda tɩ sahab sẽn zĩnd n gɛsa hal tɩ lebg yel-meng la a sẽn wa ne wã kɔa tɩ nabiyaam tɩ b basa nabiyaam tɩ kolge t'a kolge atardahu li ummik fo ratame tɩ fo yardame tɩ ned yo ne f ma bɩ t'a yet tɩ la atardahu li ukhtik fo yardame tɩ ned yo ne fo tão bi-pugl bɩ t'a yet tɩ la atardahu li bintik fo yardame tɩ ned yo ne fo bi-pugl bɩ t'a yet tɩ la tɩ nabiyaam yeela nabiyaam sogsa la a nebã gilli la nabiyaam yeela yaa fakadhalika annasu la yardawnahu la li ummahatihim ned baa ye ka be n dat tɩ b yo ne a ma ye ned baa ye ka be n dat tɩ b yo ne a pag ye ned baa ye ka be n dat tɩ b yo ne a tão ye ned baa ye ka be n dat tɩ b yo ne a bii ye bɩ bãng tɩ fo sẽn pa rata tʋ-tʋ wã nebã be pa rata boto ye la yaood pa tagsd nen-kãng kɔa yẽ tagsda fo n wʋm noog ning sẽn be wa tɛka bala a pa tagsde yel nins sẽn na n wa yooba loogr poorẽ yaa biig n na n wa tɩ b na n wa zãngd biiga ka pak ye yaa buud sãang n na n wa tɩ fo tõe n dɩk biig n tʋg n ning zẽng sẽn pa ne tɩ b boond tɩ lebg musiiba a pa tagsd yẽnda ye kazalika leb yaa bãag n na n yõka a ka tagsd yẽnda ye yaa nuurã neng saabo a pa tagsd ye donc yẽ rɩka soetãana kell n liga yẽ bala noosem n bɩ pʋgẽ noosmã tɛk la woto a pa tagsd noosmã ne tɛka na musiib ning sẽn be poorẽ wã ka ne rẽnda ye ka ne rẽ yĩn kɩtame tɩ Wẽnnaam dat n defini wilg tõnd yetɩ innahu kana fahisha a yaa so-wẽnga yaa tʋʋm beedo wa sa'a sabila t'a sora me leb n tʋlg n tɩ yaa wẽng meng menga a sora meng yaa wẽnga a sẽn na n wa ne yel ninga fãa gilla résultat wã me fãa gill yaa wẽnga rẽ yĩn kɩtame tɩ alqur'ana pʋgẽ aya dãmb waame sẽn gɩdg yel-bãmbã wʋsgo nabiyaam hadis rãmbã pʋgẽ nabiyaam yeelame salasatun tɩ groupe a tãab n be tɩ Wẽnnaam pa na n gom nebã Wẽnnaam pa na n ges neb alkiyom daare a yeelame sẽn yi tãabã pʋgẽ sheikhun zanin yaa ned sẽn fur n ket tɩ yaa yoaada ka ne donc kɩtame tɩ dũnika wala hadisa menga e deng n dɩka n kẽes tõnd meng sʋka ned sã n kẽ ne yaa bi-kasengã n ket n be yoogã pʋgẽ n tat bʋg baa fo ta n na n wala zeen sã n nib n yẽ pʋg-sɛd n na n yo ne yaa n dʋ tõnd sẽn yet ne moor tɩ b roodame kɔa mi dĩ nina me n gɩdgẽ la pʋg-sɛdbã meng sã n getẽ b tõe n sak ned meng sã n yã yaa wẽng kɔa la wẽngã pata nin-kẽem bi-kaseng sẽn na n ket n be yellã pʋgẽ dẽ yĩng kɩ tɩ ned sã yaa bi-kaseng la fo na n tʋme kamba meng fo dat n yone bʋgd lis ninga meng n na n tʋ fo tɩ gee nin-kẽem yaalga donc fo zoe yaa nin-yaalg sɩd meng kɔa bala ned pa tõe n yom pa yaale abadan ned pa tõe n yom pa yaale fo pa tõe n maag yiib n pa yaale fo pa tõe n maan wãna n zuum pa yaale tʋʋm nins wẽnd sẽn gɩdga fãa gilli fo wat n na n tʋma rẽndame tɩ fo yaale rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam yeele alqur'ana pʋgẽ inna alladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin neb nins sẽn zẽk b menga n bas maam Wẽnnaam tũudmã maam saglem la yel nins tɩ b zags n tʋm bãmb data b na n kẽ arzẽn ne faaglem b na n leb n yaalem la alkiyom daar yaoog n kẽ bugum pa arzẽn ne bugum wã b sẽn kɩɩs Wẽnda yĩng kɔa Wẽnnaam maa ned gũudum nere rẽ yĩn kɩtame tɩ tõnd sẽn be zamaan ning rũndã wã yaa zamaane tɩ yɛla wʋsgã fãa gill yel-bãmbã buudã wʋsgã fãa zĩig sãnda nebã meng rɩka lame t'a pa leb n yaa zu-lɛɛg neb kɔa t'a ka leb n yaa yelle n yaa wala yaa haram menge la kẽrb meng getã n bala ay t'a yella meng ka yell sẽn ta woto kɔa et pourtant a yaa musiba nabiyaam alayhi salatu wassalam yeela hadiisrã wilg tõndo tɩ yoob tẽng rãmb sã wã rɩk yoob n maan fãongo bee gũ halkr nebã kazalika yoobã me résultat rãmba la a sẽn dogd yoodem kambã yoodem kamb me sã n wʋsg ne zamaan ninga bee gũ halkre ne zamaan kãnga bala musiib buud toor-toor na n siga zamaan kãng kɔa sabab kãng yĩng kɩtame tɩ ãdem-biig buudã fãa gilli zoe n zãaga meng ne yõ n leb n paase yaoodã yaa ned sẽn pa tagsde sãn da tagsdẽ tɩ yaa ned biiga yaa ned paga yaa ned ma yaa ned woto almuhim a pa tõe n yi bãmbã pʋgẽ kɔa donc kɩtame wala nabiyaam alayhi salatu wasalam sẽn gom zẽnna to-to wã tɩ Wẽnna la a rɩka sũ a nugã n tik zẽnna yãooga nabiyaam alayhi salatu wasalam hadisa n kos Wẽnnaam t'a a zãaga ne yel-kãnga tɩ zẽnna sẽn yika yoob meng pa leb n tõl n kẽ neda meng tags pʋgẽ t'a rat meng yɛsɛ n bala reng rẽ yĩn kɩtame tɩ yoodem yaa wẽnga yaa bãas sẽn tũud taaba. Mag yiib tõnd tũu ne yoodem la bãasã yiibã n tõlg n tɩ gã taab n yɩɩda rãamã ne yooba. Bãmb yaa pʋgda taab n gilgde. Yãmb na mikame tɩ rãam sẽn be wala maki rãmb la zẽng sẽn pa rẽ la sao zĩis la zẽng sẽn pa rẽ fãa gilli, rãamã be be tɩ yoodmã be be. Bãmb yiibã wɛ n yãag taab, b pa wɛ n basa taab ye, b pa wɛ n basa taab wʋsg ye. Rẽ yẽ kɩtame tɩ ned sã n yaa yoaada, a sãn n dat n tʋm wala yoodmã saoogã zĩigẽ la rãamã zĩigẽ la b wɛ n kẽngde la b wɛ n maan wãna. Bala beene la a tõlg n tõe n tũ taab tɩ yaa faa-faa kɔa. Yaoolgã yiibã sãn seg taab, bala fo sãn get n masã, bala ned sã n yũud rãam yaa maa ned sẽn yood yaa, b pa zãnga taab wʋsg kɔa. Bala b yaa bũmb sẽn kell n yãag taaba n tũ taaba, yaa tũud-n-taase, yaa mabi-taas ne taaba. Bãmb wiiba n na n tall n tɩ looge dal n kota Wẽnnaam t'a maan d gũudum ne yaoonde zamaana me. Yãmb sẽn ne musiib rãmbã sẽn yaa ka tɛgsa a yel bãmbã wãne tɩ zamaana rãmb me o le tɩ b gɩdg yooba, bãmb meng pa gɩdgd yooba, bãmb menga sõgda yooba. Yẽ ninsaala yaa wa pap zãmpʋl sẽn da yeele préservatif a neb nins sẽn maaneba, b ka maan n na n gɩdg yoob wa. Bilaks, bãmb dãmb meng sẽn maana yaa sẽn sõgd yooba kɔa. Yãmb sã n wilgd kambã tɩ b koglg b mense yaa wilgdame tɩ yãmb yeelame tɩ b yo la b reega wã koglg b mensã n yo. Yãmb encourage b re yooba wa. Yiim soab sẽn leb n paasdẽ yaa gee ninsaal sẽn na n dɩka bi-pugla yẽ neng bi waka n tall n kẽng log tɩ dɩ tɩ b tʋg n ning roga yaagre tɩ bala biigã na n ning b la yãnde. A na n ning b yãnd Wẽnnaam nengẽ wã, b ka ne rẽ la dũniyã sẽn na n wa rɩk pʋg tɩ yaa wa yãnd yella la bãmb geta tɩ b tall biigã n tʋg n ning roga yaagre. Yãmb kõ biigã sormã n pak sorãmã sãn kõ biiga t'a fo n modg n yʋʋmã bala gomda rat n yeela woto. Donc yel-bãmba fãa gilli yaa tags koeese la neb sẽn pa tagsd wooko yam sẽn ki n tõe n maan wãna n wa ne yel-bãmba la b sõngre tɩ b getẽ tɩ wala rɩk préservatif n kõ jeune dãmba tɩ b reeg n koglg b mense, pa koglg reeg n halki mens n baas kɛ, yaa reeg n halki mens n baase, pa koglg meng be tʋʋmd wã. Sabab ka yĩn kɩtame tɩ baa sɩda sɩde log tõemba wilgame tɩ wala pag sã n tar sɩda la yoob bãaga taoor bãase tɩ fo rat bs ning préservatif n wʋm noog ne tɩ préservatif a yãkd zĩige bãaga meng tɩ n kell n yõka foogo n pa a tõe n pʋdga foogo n yõk foogo. Donc wilgdame tɩ pa kogl n meng kɔa, yaa halk n meng n baase. Ane rẽ n kɩte tɩ yãmb na n ges zaman dãmba wala zaman dãmb wʋsgo, bãmb meng pʋd n pa get yooba t'a le yaa yel ye, wala nasaar tẽmsa la tɩ pays développé rãmba, bãmb nengẽ bãmb pa get yooba tɩ yaa yel ye. Bãmb yetame tɩ yaa yel sẽn yaa normal. Bala ned sẽn tõe n maan bala wala a fur paga a rat bɩ a yi n tʋg wʋm ne yoaadame t'a sãn kõ a ligd, bala bãmb nengẽ yaa normal kɔa. B sẽn tõe n wa ne musiib n doglg fo yaa b na yetɩ fo yõga la ne pãnga amaara sãn sakame tɩ fo yõgã wã ayo problème ka be kɔa. La tõnd dĩinã zãaga ne yel-bãmba, bal tõnd dĩinã waame n na n tɩp pa wa n na n pãb n wã ye, a waame n na n me, a wa pa wa n na n pãb n wã ye. Tõnd dĩinã pa wa ne bãase, a pa wa sẽn na n halk nebã ye. Sabab ka yĩng n kɩte tɩ sɩ-laoongã dĩini a koglg lislaamba n yi yel-bãmbã fãa gilli la a wa ne pʋrem wẽnga n kõ neb nins sẽn tʋmd b yã wã tɩ b baasgã meng na n yɩ wẽnga dũni kãngã zugu, parce que yoaada yaa ned na a tags yɛla yiibã yembre. Tɩ nabiyaamã alayhi wasalam yeelame tɩ fãa n be pʋgẽ bes tuubi, tɩ nabiyaam yeelame tɩ bõe yamutu lmaru ala ma asha alayhi wa yubasu ala ma mata alayh, tɩ yãmb buudã fãa gilli b yikda lame b reegda yõora sẽn vɩɩm yel ning zuga. Donc fo sãn vɩɩm sã vɩɩmã fãa tɩ yaa yoob la zẽng sẽn pare bãngsa tɩ fo na wa baasa yooba me zugu. Fo sãn baasa zug me alkiyaoom sãn yik foogã zugu, nabiyaamã alayhi salatu wasalam me sẽn na yʋn-dʋʋgrã raare na n kẽng saasẽ wã a yã yoaadbã musiib ning sẽn be nebã b sẽn wilga kɔa jahannam pʋgẽ, hatta sok Jibril tɩ a yeele tɩ bãmba yaa neb nins ba sẽn yaa fo poorẽ dãmbã sẽn yaa b yoaadba. Donc yaa musiib tɛk-tɛk la b sẽn be wã kɔa musiib pʋgẽ. Wẽnnaam maan d gũudum ne dal yooba me sẽn wʋsga yaa koglem mensa sẽn ka zagsã pʋsa. Bala tõnd basame tɩ yĩng rãmbã koglge la d bas tɩ vɩʋʋgã koglge, vɩʋʋgã me koglg la b sẽn tɩ b yee préservatif rãmbã halke la pak ba ye tɩ y kell n yo koɛ rãam ye tɩ yũ zarb n baase. Donc yẽla koglgã yɩnga a maada sã yaa tõnd dĩinã me n koglga d na n mikame tɩ b na n wuba kambã menga n wilg biiga t'a ra sak n dɩka menga n tʋg n kõ tɩ Wẽnnaam me n gɩdgem tɩ yẽ yaa yell sẽn zoe n maane la Wẽnnaam gɩdga yaa bõe, yaa fo menga laafɩ wã yĩnga, a fo menga laafɩ wã yĩnga la Wẽnnaam gɩdgda la zabdame meng n tʋg n yɩɩd laafɩ wã kɔa. Bala yaa Wẽnnaam la fo n sake n pa sak n dɩk f menga n na n kõ yaara tɩ f wa yaa ned ning tʋʋm fãa bɩ a tuubi tɩ yaa sẽn togsda tɩ f beeda buud fãa gilli yaa tõnd tʋʋma la f me sã n modg n tuub tɩ f yõora na n kɛ tɩ f nugẽ Wẽnnaam deegda tuubgu n maan wãna n yaa f zũnuub rãmba n tʋg n baas f baas neere. Rẽ yĩng n kɩte tɩ bũmb ning sẽn na n tak n kẽng yooba gesgo zẽng sẽn pa rẽ nabiyaamã kõ tõnd yiib zĩig ka tɛka. Kõot wẽnd yiib zĩis ka tɛgse zẽn-dãmb nins nan pa kẽ furẽ b gɩdg-b lame neb sẽn yeel b tɩ b maan wãna tɩ b wʋsg ne no-noeere haya tɩ bala na n yɩ gũudum neba haya kom-puuli ninsba sãn nan pa kẽ b kãadem pʋgẽ tɩ alqur'ana Wẽnnaam nabiyaamã yeelame: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. لم يقل: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. Hal n tʋg n wilgi b sẽn sõmbe pagba sẽn sõmbe n ludum mense na yɩl n tɩ b ra vẽneg b yiisã faas teeda bala yaa bãmb vẽnegrã wat ne rao pa yãnd dat n yʋa. Donc kɩtame tɩ zamaana sãn da mikame tɩ kamba kom pugli wã yaa wubd dĩin wubri n sak n na n ludb mensa yãmb na mikame tɩ yooba yaa yell sẽn na n bʋʋge nina yetame tɩ ayɛy neb la sẽn pilla b yooda. Almuhim b sã n pillame la b yooda pilbã yel-sõmde b tarame yooba zũnub b tarame la sẽn tolg n pidgame waka maanã hala a yooda ye tara pidgra zunubu leb n tar yooba zunubu. Donc ka yembr kɔa pa yetɩ d encourage dãmb tɩ b pilla b yo la a sẽn nan pila tɩ saglg sã n kẽ tɩ lekr sã n kẽ tɩ wubr sã n kẽ tɩ zagsã rãmba pagba ne ba rãmba yãanas ne wub tɩrga y na n mikame tɩ kamba b na n yɩ yel-kãng zugu la b yiisra bɛda kam kom-pugl wã zutẽ la b reeg cellulaire bɛda la yel-bɛda yel-yaalsã zamaana a halke tɩ b wʋk cellulaire sã n kõ kom-pugl wã tɩ b kẽ tɩ musiba fãa gill be beene tɩ kambã na n get lise wã kom kɩdse tɩ rapa me gete tɩ b zĩnd dat n appliquer yel nins bãmb sẽn yãta. Donc yaa wã musiba yaa musib ka tɛka Wẽnnaam maan d gũudum ne Wẽnnaam maan d fãa gill segl sõngo kota Wẽnnaam tɩ yaa bãaga n yaa bã musiba la Wẽnnaam tus maaga zãagdo. Wẽnnaam tusa musiba n zãagdo a tusa a zãagd zagsa tusa a zãagd kamba a tusa a zãag bũmba fãa gilli gee nabiyaam tara hadisi alayhi salatu wassalam nabiyaam yeelame tɩ mag yiib loor poore zunub ka leb n be n leb n ta ned sẽn dɩk mani n tʋg n ninga sẽn pa sõm n ninga zĩig ninge n bane rẽ yɩ kɩtame yaa yõodmã kɔa tɩ mani wã me sã n leb n tɩ ning zĩ-kãngã tɩ biigã me leb n yiki ge musiib ning fo sẽn wa ne wã kɔa ge musiib ninga fo sẽn wa ne wã rẽ yɩ kɩtame tɩ Wẽnnaam gɩdga yel bãmba fãa gill tõnd dĩinã pʋgẽ la Wẽnnaam harma tɩ nabiyaamã gɩdga tɩ nabiyaamã harma tɩ ned wo ned sẽn tar yãmb buud fãa gilli baa dĩin meng la pa harma a mim t'a pa so tɩrg kɔa sẽn leb n wa na n sõnga yam la a sõng manegre la a sõng zamaan koglgo t'a wa n tɩ wʋsg zaman ning fãa bee ges halka ning sẽn na n wa beene wã bee ges halka ninga sẽn na n wa beene wã tɩ pa halk bil kɔa kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan d fãa gill gũudum la Wẽnnaam gũud zamaana la a gũud kamba la a gũud tõnd mense la a gũud pagba n yi musib kãngã pʋgẽ tɩ d sãn paam n yi yel-kãngã pʋgẽ d na n mikame tɩ yɛl wʋsg n be sẽn tõe n yit kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan d fãa gill segl sõngo Wẽnnaam reeg ninga Wẽnnaam vɩɩmsd ne sɩlaoongo. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.